Kapangni takuktai bukuk song tini norok jo tono saimano tamni bagai ingke tini 17 April TTAADC ni Chongbari no kitingai tini Omorpur High Secondary School orwo chung phaisok paika tamni bagai ke tini wo orwo lekha jaknai 21 maharani chelagang TTAADC constituency tei kaisa angkangke 23 OMP TTAADC ni constituency orwo batainai ingkha 23 OMP ongkha Komal Kolai Tipramo thani yang 21 maharani chelagango batainai ingkhe sike jomatia tai sike jomatia bai je batainai BJP bukhangni ingkhe somrat jomatia tai 23 OMP je aro BJP ni ngai batainai hingangke sodakor koloi khajani takuktai bukuksong obo haikeno tabuk oro yango school yango gangke office staff je hapmani yang obo gate angke yang tei kaisa ani yang yaksi bai je gate tongmani o gate tongmani tei ingkangke joto counting agent no dangmani yang tei habrmani tei srapsani yagulono orbo chung lekhamung chengi thangjaknai khajani takuktai bukhuro angke oboni bagai norokno chung koimung narago o jagao tinini je lekhamungni joto update rui tongnai aboni bagai norok choi uino nai tongdi joto no Kapangni takuktai bukuksong ke norok no chung tini phungni simino update phungnan bagai chaitogoi tongo tamni bagai hingke orwo Omorpur High Secondary School TTAADC ni 2026 general je Chongbari no kitingai tinini salono lekhajaknai o lekhamani salon norokno yango nugui mankana barricade rijak tamni bagai hingke tei kaisa 163 raida phanangjakni bagai lukurok orok kebo khorok bwrwi khorok tam khorok bani bisi orwo tongui manya oboni bagino tabuk orwo srai thangnai rogo chung nugui mano je orwo counting ni salo hingkeno bororok kwbangma khlainai je supporter rok phaibani hingke phiaba tinini salo tinini je 17 tarik April 2026 je TTAADC ni Chongbari takla hingke te kisa buini sai judakuk tani bagi hingke norok yang nugui mankana pura barricade double barricade rijak yang rogo joto police rok secure mane fully secure khaijak tamni bagi hingke security to full tight tongono phiaba 163 BNS je raida thepajakmani bagai lukurok tongi manya hingke khajani takuktai buksong omo haikeno norok no chunga je jagao je school bwskango counting agent haikeba je official je hapmani je strong room ar jagaoni mangplibo norokno chung phunuka tei yang phataro bo haikeno chung norokno phunugui tongo tamni bagai hingkangke belai keno security tight ni bagai oro barricade double barricade kahama ke rijak phiaba
oro mungsa tabuk sakdarate kebik mungkri kuno walai suglai kri ko kesang kheno tabuk sakdarate pati mungkri ke ongoi tongo phiaba tabuk bo oroni chongbari lekha jagya ko tai jora kisani yagulono chengjaknai o je luku rajdhani je chongbari lekhamung ni samung botang je khajani takoktai bukukso yang side baba ingkangke school ni yang Omorpur bazar ni simi yang mondir je tongmani o je mat obo pra block khai rejakha phiaba chung norokno phunukna yang tai kaisa phasing barricade tinta jaga tai barricade khaijak oro joto digino block khaijak security belai tight tamni bagai hingangke oro BNS 163 raida phanangjak tongmani bagai hingke tabuk oro lukurok bahaino norok nugui mankhana oro joto staff rok je oro je borok rok nugui tongmani security haikeba staff rok naikani khlai tongo others public oro oje barricade bisingo khokebo khoroksa pano kri hingke tai yango norok nugui mano yang je bising je tongmani aro rogo bahaino je dugan haibake phal nogrok je tongmani abo jotono bondok khlaijak yango norok nainai di ang yango phunuknan hini koinai yango nok nainai di ko yang obo jotono obo Omorpur bazar tu yang je main road phaimani SDM office phaimani lama o lama ni joto je dukan tongmani phalnok tongmani joto jagano joto dukan no close khlaijak hingke takoktai bukuksong sing ama haikeno norokno update phunugui tongnai yang je boundary je o je counting khlaimani je kundri khajak obo o kundri khajak ni bisingo tamungui tong haikeba phataro je barricade ni phataro lukurok phaida tong tamungui tong obono norokno sing update phunugui tongnai norok soya oino nai tongdi orbo police rokni bwkhakti update kaisa norokno sing khnarnai sir please just second sir अभी जो इस साल में अभी कैसा है सिक्योरिटी और सिचुएशन कैसा है सिचुएशन तो अभी पीसफुल है और हाँ। सिक्योरिटी भी टाइट है बहुत हाँ। तगड़ा सिक्योरिटी है लेकिन यहाँ पर का अभी जो क्या 163 BNS लागू हुआ है इसमें कोई दिक्कत नहीं अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है पब्लिक ठीक ठाक है काउंटिंग का टाइम में पब्लिक आ सकेगा इधर में बैरिकेड का बाहर नहीं जहाँ पे बैरिकेड लगा हुआ है हम्म। तो बैरिकेड का अंदर तो नहीं जाए बैरिकेड का बाहर रहेगा रह ठीक है सकता है ना हाँ पब्लिक का के लिए तो प्लेस बना हुआ है ना सपोर्टर के लिए ठीक है हाँ। कुछ ठीक है और अभी तो यहाँ पर कितने बजे होगा काउंटिंग काउंटिंग तो 8 बजे शुरू होगा 8 बजे से ओके थैंक यू सर अंके खाजनी ताखोक्ताय बुखोक्संग नरक खाना कना और वो पुलिस ऑफिसर नि बखाक्ति जे बबो हाइके सिक्योरिटी इंगै तंग बबो हाइके और ताबुक खलाइजागै तंग अबनो तैनो नरक नसंग अपडेट फुनुंनाय नरक सय ओइनो नाय तंग